daamid ja härrad , poisssüdrukud , teekordadesse silmadesse on jõudnud teine tase , see on Lävelo iganädala podcast , mina olen Sten , minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri . tere , Sten ja Allan . jõudsin enne Allan öelda . Te kuulete , vaatate saadet numbriga 385 . Nädala jooksul on juhtunud nii mõndagi . Gamescom algas , kõige suurem probleem on see , et täna sajab vihma ja ma tulin hommikul uksest välja sellise plaaniga , et ma panen jalga tossud , mille põhjas on auk , sellepärast et vihma ei saja ja vihma ei lubanud ka ilma teada . ja mulle , mulle alati meeldib sõita jalgrattaga , kus ei ole purilaudu . Mida toimub ? miks valetatakse niimoodi ? Sten , sa sõidad nagunii ju selle Bolti tõuksiga , nii et . nojah , aga siukse ilmaga nagu väga , väga ei kutsu . kui on nagu mingi rokane ja sopane . silmad kissis nagu sopane , sõidad seal kodu poole . siis on neid prille vaja , millel on kojamehed peal . paned silmad kinni ja siis iga natukese aja tagant natukene piilud , vaatad , kas sa oled veel tee peal või oled auto alla jäänud juba . Ei , mõnus , mõnus . jah , aga nüüd me ju jõuame nendesse Eestimaa sügisvihmade perioodi , sest et teate , mis podcast'i ilmumise järgneval päeval aset leiab ? ei tea . AVR , baby . AVR . augusti viimane reede . issand jumal , ongi nii . see pühapäev on lõpuks kohale jõudmas . aasta suur sündmus , AVR . kus me kõik heiskame oma alkoholist läbi imbunud T-särgid okste külge . jah , ja keerame suure papaloo põhja . jah . räägime kommentaaridest . taaskord paar tükki neid on . Youtube'is Tanel kirjutas , kusjuures paljud arvavad nii , sulgudes siis märgin , et mina märgin , et Tanel räägib IGN-i kinni makstud mänguarvutustest . hakkab tunduma , et nii ongi . aga Tanel vist ei kuulanud saadet korralikult , sest me ütlesime , et tegelikult nii ei ole . Kindlasti leidub mingeid instantse mänguarvustuste pikast ajaloost , kus reaalselt ongi raha makstud selle eest , aga üldiselt siiski ei tasu seda arvata . meediaettevõtetel küll läheb raskesti praegu , aga ma arvan , et nii suured korporatsioonid ei saa sihukest tegevust omale lubada . Discordis Frozy kirjutas , teen tagurpidi Ragnarit , minu kolm 2022. aasta oodatud mängu . Esimesel kohal Hogwarts Legacy , sulgudes ilmub 10. veebruaril 2023 . see on kogu edetabel . väga Ragnarilik . võttis kaks ära lihtsalt . Ning kolmandat nädalat järjest läheme Twitterisse , kus Hanna täpsustas , et ei , mul tulid tööl koosolekud peale , mitte hood , nagu Andri väitis . mille kohta see oli ? see oli see kondoomide uurimise kohta . okei , ja . mul on alati nagu see probleem , et kuna kõik need kommentaarid tulevad lag'iga , siis ma ei oska enam suhestuda , sest et ma ei mäleta , mida ma eile tegin tavaliselt . No veel vähem nädal aega tagasi . täpselt . tegelikult me saame Discordist võtta jälle Fimkonte kommentaare nii-öelda . ai , seal oli tohku hea ju . nii palju neid , ma ei jaksa isegi jälle probleem . seal on nii palju ja . mulle meeldib , et ta võtab nii tõsiselt seda oma nii-öelda , et meil on üks tüüp , kes kirjutab sisu korda ja teine tüüp , kes kirjutab kommentaare kas ta on huvitavat Delfi kommentaariumi ka proovinud ? teda isiklikult tundes ma arvan , et pigem mitte . ta rahuldab ennast teisiti . Sinuga ? ei . Joh , ei tea . episoodist 383 Steni lauaarvuti kohta . 7. geni i5 peaks väga okei olema , eriti kui natuke overclocki anda . isegi teise geni 2600 ka küll overclockitult mängis , põmps kõiki mänge kuni 2020-ni väga adekvaatselt . eks sul seal ei olegi tegelikult graafikakaardi taga kõik asjad kinni , nii et . jah . kõik on teiste korkide taga . Jeesus , need on väga kokkusulavad . Fortnite , Chun-Li vehib lightsaberiga , siis kamehame haatab . kui ma ei teaks , mis mäng see on , siis see lause müüks selle mängu mulle .
Fortnite ja It's Fun koha pealt ilma ehitamiseta mängumoodides olen vahepeal Dr. Lupot vaadanud seda mängimas taustale vaatamiseks kuulamiseks on isegi päris meeltlahutav. Aga palju seal on Dr. Lupo personality pärast ja palju mängu enda pärast on küsimus. Eks ta nii kippab olema, aga täpsustuseks mina mängin ka Forti viimasel ajal ainult seal Zero Build moodis. Tunduvalt lihtsam ja mõnusam on. Olles ühe korra Fortnite turniiri korraldanud ja nähes seal, kuidas Eesti tipud ehitavad, siis see on, noh, ma ei saa aru. Mäletan, see oli Twitteris nägin, see oli mingi hooaja algus, selle praeguse hooaja algus, just, et oot, kõige ägedam klipp, mida sa hooajast näinud oled ja siis üks tüüp lihtsalt kõrjeti ehitas kiirelt mingit torni valmis ja siis lõi lõpus ühe tüübi nokki ja siis mõtlesin nagu vat, mis siin vaadut on. See oli isegi impressiv nii väga. Nagu Fortnite ise. Jah, igatahes jätke kommentaari igale poole podcast@level1.ee. Kas ma ütlesin .ee ka siin vahele? Ei. .ee, Facebook, Discord, YouTube, Twitter ja ükskõik, kuhu te neid jätta tahate. Räägin mängudest. Jaa. Räägi. Andri, räägi mängudest. Forsale on siis nüüd tulnud, Forza Horizon 5 on siis tulnud nüüd esimene DLC, mis on siis Hot Wheelsi teemaline. Mm-hmm. Ja proovisin seda. Ja ma sain aru, mis minule... Oota, kuna see on tegelikult vist ju teine kord, kui see Hot Wheelsi DLC tuleb. Kolmandas oli ka, jah. Et no põhimõtteliselt, kuidas sa seda lahendanud on niimoodi, et sa nagu sõidad kaardis kindlasse asukohta ja siis põhimõtteliselt seal siis nagu kogu see kaart muutub. Eks siis sul põhimõtteliselt kaardi peale siis tekivad need rajad on ja bla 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 teema. Et seda esimest nii-öelda... Oota, kuna... Horizon 5 põhimõtteliselt iga siuke mingisugune põhiline etapp on siis tutvustatud läbi väga vaatemängulise sõidu, kus siis laal mingid lennukid on ja mingid, no, mingi möll käib kogu aeg on. Ja siis Hot Wheels hakkab samamoodi ja see esimene sõit on nagu selles mõttes, et aha, et okei, et tegelikult võiks ju nagu lahe olla, sest et kõik need mingi need üleminekud ja need surmasõlmed ja need on nagu lahedad, aga siis kui sa seda päriselt hakkad sõitma, siis see nagu muutub hästi kiiresti väga üksluiseks, sellepärast et Horizoni puhul töötab see avatud maailm. Ja kui sul on avatud maailm piiratud mingisuguste lollakate äärtega ja siis sul need esimesed autod nagu ei tööta seal väga hästi ja siis see on nagu igav, noh. Mina ei tea, ma panin selle suhteliselt kiiresti kinni ja läksin sellesse tavamängu tagasi ja nautisin seda tunduvalt rohkem. Oota, mis see neljandas osas oli? Lego. Lego, okay. Ja siis mõlemis on olnud mingi ilmastiku teema, ühes oli lumi ja siis teises oli mingi kuriti vihmane tormine teema vist. Tormine saar oli neljandas teine, DLC. Et see Lego maailm neljandas meeldis mulle korda tees rohkem, see oli nagu päriselt tahe, aga see Hot Wheels, noh, ma saan nagu sellest, et Eesti kontekstis tegelikult see Hot Wheels ei ole kunagi nagu väga teema olnud, et on nagu väga USA keskne lastemängu asi, et võibolla seal nagu selles ringkonnas see töötab, sest et sul on see samastumise nostalgia faktor seal olemas, aga kuna vähemalt minu jaoks isiklikult puudub, siis jah. Võibolla proovin veel, aga rohkem ma arvan, et ei viitsi. Kas sina ei mänginki mudelautadega? Oota, mudelautadega mängimine on teine teema. Hot Wheels on väga konkreetselt selle raja kontekstis minu mõelest. Et nagu nii saa mudelautadega ja loomulikult, aga Hot Wheelsid on need oransid rajad ju, kus sa siis nagu, et kes umbes kiiremini sõidab ja kes kaugemle sõidab. Mitte ainult Hot Wheels tegi mudelautasid ka. No jah, jah, aga selles mõttes, et on ikk, noh. Ma ei tea, minu jooks nagu mudelautod on eraldi seisud, aga Hot Wheels on need oransid rajad. No, jah. Sa võid seda endale niimoodi iga seostama. ma räägingi endas selles mõttes, et ma ei saa kelleski teisest rääkida. Ja siis Ready or Not'i mängisime Siimu ja Sandriga siin tegelikult juba mõnda aega tagasi, aga ma ei ole sellest rääkinud. Sinne tuli nüüd suurem uuendus, hästi palju uusi relvi tuli sinna, uued kaardid, NPC-del on uus käitumine, näiteks nad teeskrevad surnut, mis siis tähendab seda, et
et sa pead ka nii-öelda laipadel panema käed kinni. Sa pead tegema selle hoiatuslasu kuklasse. Ja siis veel kord igaks jõuks. Eks siis seal tihti on nagu mingi moment, et sa arvad, et sa tapsid tüübi ära, aga tegelikuses ta on nii-öelda teeskles surnud, mis siis tähendas seda, et sa kõnnid temast mööda ja siis ta tuseb püsti ja siin tegelikult laseb selja tagant maha. Mm-hmm. Et küsimus, teades su mängukaaslasi, siis kui tihti tehti hoiatus lasku kuklasse? Sa mõtled laipadele või? Jah. Arvestades seda, et põhimõtteliselt me ei suutu mitte ühtegi uut kaarti läbi mängida, sellepärast, et see on nagu nii fucking raske mänge ja nüüd läbi selliste mingi väikeste nagu nihestatuse, nad on seda mängu veel raskemaks teinud, no see sama, et nagu no, hoiatus las kuklasse on ja et no, lõpuks sa lihtsalt stressist selle mängu vastu muutud väga närviliseks USA eri üksuslaseks, kes siis põhimõtteliselt ongi, et nagu ma arvan, et seal toas on keegi, kas on nagu hea või halb, pole tähtsust tapama ära kõik. Tüüpiline USA korrakaitse. Yeah. Tahtsin küsida, et kas hostageid lased ka maha? No tihti juhtus jah, sellepärast, et sa lihtsalt seda mängu mängides, sa oledki nagu selline, mis on see trigger happy jah. Mm-hmm. Et seda trigger happy sust oli seal päris palju, et mäng ise on nagu jätkuvalt väga hea, nad teevad seda mängu järjest paremaks, aga samas ka võib-olla kohati natuke liiga simulaatoriks. Kui nii võib öelda selle kohta. Sest et noh, seal, ma saan aru, et Sander oli hästi fänn enda uute relvade osas, et seal on nagu nii palju neid erinevaid asju. Ja, et noh, mina ei tea, mida need relvad päriselt tähendavad. Mul nagu, et okei, see laseb, tavai, võtan selle. Ja. Aga muus kontekstis sa ikka pead antud teema väga suur fanat olema, et sealt kõike seda kätte saada. Mhm. Aga muidu jah, uus, soovitan. Oi, blin. Ja veel. Kas mul oli seal veel midagi? Sa panid Rocksmithi siia. Jaa, me tegime, tähendab oleme tegemas mängutöö jaoks Rocksmithi teste. Selle jaoks, et kus öelda, tagada võimalikult hea Rocksmithi kogemus aasta 2022. Aga tuleb välja, et Ubisoft on selle mängu väga ammu juba unarusse jätnud. Näiteks, lihtne näide selle jaoks, et see minu laua arvuti korralikult tööle hakkaks. Ta hakkab tööle, ja, aga heli on EOS täiesti katki. Siis ma pean mingisugused inifaile tekstedidiga modifitseerima selle jaoks, et selle heli saada korda. Aga modifikatsioonide teema on sellel mängul see, mis tegelikult seda kõik elus hoiab ja mille pärast see mängin, sest natuke siia maani suudab müüa. Ehk siis erinevatel veebilehtel ma vaatasin, et oli mingi 57 000 erinevat lugu, mida sa said sinna mängule peale laadida. Mm-hmm. Ja see on nagu, see on kolossaalne. Mm-hmm. No ütleme niimoodi, et see mäng on juba põhimõtteliselt noh, praktiselt välja tulemise ajast saati ongi elanud puhtalt ainult nende user base või noh, userite nii-öelda tehtud lugude peal. Ja seal on mingi Smashing Pumpkinsi DLC tuleb osta sellepärast, et kõik need ise tehtud lood kasutavad selle Smashing Pumpkinsi mingisugust põhja. Mm-hmm. Et nagu ilma selleta sul ei hakka mitte ükski sise tehtud lugu tööle, et sa pead ostma baasi mängu ja siis selle Smashing Pumpkinsi DLC, mis oli ala mingi sinna kolm euri peale ja siis sa saad kõik need asju mängida, aga mis on tuus asi veel see, et põhimõtteliselt igasuguse suvalise heli interfeissiga tegelikuses sa saad seda nüüd arvuti peal mängida. Eks siis sulle pea see eraldi see USB dongel olema, mis hästi kiiresti katki läks alati. Eks siis näiteks mul on kodus Scarlett ja sinna saab ilusti XLR-iga pilli lükata järgi ja siis nii-öelda seadistadagi selle järgi ära, et nii-öelda see mikrofon mode, aga tegelikult sa ju ei mängi pilli läbi mikrofoni, vaid sa ikkagi lükkadki XLR-iga. No, põhimõtteliselt see seade saab aru, et sul oleks nagu mikrofon taga, aga tegelikult sa lükkad otse seda pilli heli sinna sisse. Pilli poid, jah. Et eks mängudel ole näha, kuhu ma oleme sellega jõudnud oleme. See on tegelikult hästi kurb, et nad selle mängu Ubisoft nagu ise unarusse aitis.
reaalselt oli see ikkagi nagu väga palju parem mäng kui mingi, mis ta oli, see Guitar Hero. Aga need on täiesti kaks erinevat asja täiesti kahele erinevale sihtrühmale. Mm-hmm. Jah. Sest, ühed tahavad plastkitariga nuppu vajutada ja teised tahavad päriselt pilli õppida. Jah, üks on mäng, teine on õppevahend ja Rocksmith proovis midagi vahepealset olla, aga mis tegelikult Ubisoft tahtis teha sellest mängu, uh-huh. aga ta sai hästi kiiresti aru, et see platform ei ole sobilik mängu jaoks, mis siis põhimõtteliselt tähendaski seda, et nad ei ole ju nagu mingisugune, ma ei tea, haridusasutus on ju, et siis nad jätsidki uh-huh. selle asja unarusse. Aga... Kus juures kõige naljakam on see, et seda mängu reklaamiti kui õppevahendit? Jaa, jaa, tõsi, treilerid asjad oli, tulid niimoodi. Jah, aga siis oligi see, et nad vist, vaatada see Rocksmith oli ju vist niimoodi, et ta tuli, oli Rocksmith ja siis oli vist see mingi 2014 aasta versioon, nii-öelda remaster või midagi siukest. Jaa, aga see remaster tuli aasta 2016. Või midagi, no ühesõnaga midagi yeah, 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 yeah. kaks erinevat versioon, et see vist oligi niimoodi, et see esimene versioon prooviti nii-öelda õppematerjali teha, aga siis teisest juba nagu üritati mingit mängu teha. Seal esimeses algses versioonis oli kõik aga seda mängulised elementid olemas täiesti, see mingi see pardi laskmine ja mingid siuksed asjad on ja, aga mulle nagu see kontseptsioon siiani jõhkralt meeldib, et sul on nagu mingi tehisintellekt, kes siis läbi selle, kuidas sina hakkama saad, muudab raskusastet, et siis, et sul oleks kogu, sul on nagu igast loost kolm versiooni, siis vastavalt sellele, kui hästi sa mängid, siis see ise automaatselt muutub, et mingid siuksed asjad on tegelikult nagu jõhkralt lahedad ja kui seda suudaks laiendada ala matemaatika, ajaloo, geograafia, keema, jumal teab mille peab peale, et mm-hmm. see oleks nagu tuus ja siis me unustame selle õpetajate kriisi ära, mis meil on. Aga lihtsalt kõik tahavad raha teenida ja see sama see fakt, et Rocksmith töötab ainult läbi selle, et sul on need päris lood ja päris litsentsid ja lihtsalt ta muutub hästi kiiresti majanduslikult vastuoluliseks. Mm-hmm. Et ala näiteks see sama näide, mis siin viimasel nüüd käis läbi, et Steamis kaovad Project Cars 1 ja 2 ära, sellepärast, et saad autode ja radade litsentsid otsa. Aga samas need on ka mõlemad kaks mängu, mis nagu tegelikult eksisteerivad ainult modifikatsioonide najal ja modifikatsioonidel sul ei ole ju litsentse vaja, et siis võid ju põhimõtteliselt teha, mis tahad ainu, uh-huh. sest sa ei müü seda, sa ei teeni raha sellega. Seda küll, jah. Et huvitaval ajal elame. Kusjuures ma ise vahepeal mõtlesin, et ma nägin kuskil veebilehel, nägin seda Rocksmith Xboxile müügil, siis ma mõtlesin, kurat, aga võiks võtta, et see oli tegelikult väga fun asi, aga ta on päris kallis on siiamaani. No, Steamis ma siis sain ta mingi 24 eurot või? Ja pluss siis ja see oli see remaster versioon ja siis sinna pidin selle Smashing Pumpkinsi veel juurde ostma, mis oli mingi 3 euri enne 2,99 umbes ja siis sa põhimõtteliselt pääsed juurde kogu sellele 57 000 loole ja. Aga jah, just see sama fakt, et see mäng on nii vana ja sa ei ole tegelenud sellega, et ta kaasa ajal nagu lihtsasti töötaks, et siis põhimõtteliselt loedki mingisuguseid redditi postitusi, kes millise ema plaadi ja milliste helidraiveritega, millised mingisugused numbriadasid muutes nad on selle asja korralikult tööle saanud ja. Et tegelikult see ei peaks niimoodi olema. Kuidas seal mängus hetkel selle input lagiga on, sest ma mäletan seda, et selle originaalkaabliga mängides siis oli küll niimoodi, et ta registreeris päris hilja seda gitaari keele tõmmat. Kui sa oled muusik, siis sa saad sellest aru, aga ma arvan, et miks need latency asjad nagu tollel ajal nii kõrged olid sellepärast, et ka tehnoloogiline võimekus oli väiksem. Aga praegu ikkagi, et nagu Scarlettiga see, see latency, nagu see delay seal on, aga mina kui mitte muusikuna ei taju seda niimoodi, aga see, mis kui sa annad elukutselisele pillimängijale selle kätte, siis ütleb loomulikult, et istu sisse, ma pigem nagu mängin mingid muud asjana. Aga see idee on lahe, see idee mulle jõhkralt meeldib siiani, et ma mäletan kunagi selle Street Mirror Expo'l käisime demomas seda kõik mingit sõksid asjad, põhimõtteliselt mina olin üksinda see, kes nurgas gitarri mängis, et mingi kunagi sai ju ka mängitud. Väga lahe, jah. Oi, Plin. Tore, Allan. Jah. Sinu kohustuslik Xenoblade Chronicles 3 nurgake.
see on läbi. See on selle saate viimane Xenoblade Chronicles kolme nurgake vähemalt mõnda aega sel juhul. Jah, ilmselt kuni selleni, kui vist järgmisel aastal äkki tuleb vist mingi suurem update, kuhu lisatakse siis mingit loosaga veel juurde. Aga hetkeseisul on see, saab see tänasega läbi, jah, et tegin mängu läbi, oli lõpp, oli väga raske selles mõttes, et seda püsivust hoida seal, et see ikka lõpuni jõuda, sest viimane chapter oli siuke, ütleme, et idee tasandil väga äge, see leveli disain ja see oli super vinge, aga kui sul see sama level põhimõtteliselt kordubki nüüd, ütleme, et mingi 6-7 tundi, et siis nagu ongi täpselt samasugused koridorid, täpselt samasugused vastased ja siis sa jõuad selle lõpubossini, mis kelle võitlus kestab ka veel üli kaua, siis see lihtsalt nagu väsitab ära. Et ma ütlen, et isiklikus plaanis mul jäi veidi tunne, et selle mängu nagu lõpp oli neil veid selline, et neil said äkki ideed otsa, sest kuidagi siuke nagu väga nagu venitatud oli see, et lihtsalt oligi, et viskame sinna mingid vahebosse, siis ma ei tea, teeme ülipikad koridorid, topime lihtsalt samu vastaseid täis hästi palju, et põhimõtteliselt iga sammu peale sa saad uuesti jälle mingit võitlust teha, et see nagu tüütas ära. Et siukest nagu, ütleme siis niimoodi, et isegi seda viimast levelit ei saanud väga nautida selles mõttes kuni selle hetken, et sa ei olnud seda ruumi, kus sa sattusid või seda nagu osa kaardist, et sa ei olnud nagu vastaseid maha võtnud. Sest põhimõtteliselt kogu aeg oligi see, et kui sa veidi edasi liigud, siis kohe jälle tuleb see uus kombat. Et see oli nagu siuke asi, mis nagu rikkus tuju ära, aga ütleme niimoodi, et see nagu üldkokkuvõttes mäng ikkagi on väga, väga hästi tehtud roolikas. Lihtsalt ongi see, et mingid teatud sellised pisielementid, millega ma nagu ei jäänud seal mänguga rahule. Sellise 10-palli skaalal annaks 8 punkti sellele mängule. Nagu IGN kõikide teistele mängude. Ma ütlen ausalt, et tegelikult minu silmis see mäng oleks võinud väga vabalt olla 10-10 mäng. Aga jah, lihtsalt see isiklikus plaanis, et see lõpp, just eriti see lõpp nagu veitsi rikkus ära selle. Palju see tundi kokku alla läks sinna? Palju, 75. Issand. Mul on 2 sinimaani vastu panna. Jah. Aga ma ütlen, et seda mängu, sa saad reaalselt 150 tundi mängida, kui sa tahad. Aga kõige parem oli see tegelikult, et kõrval tegevused on palju lõbusamad kui see põhilugu. Et see on nagu, seda avastamist on seal veel jõhkralt ja need kõrval tegevused on ka positiivsete naljakate nagu emotsioonidega vahepeal. Et ei ole ainult see, et jälle keegi suri ära. Alguses on küll, ma käisin ka seal esimesel nii-öelda, no kui sa oled seal baasis ja siis saadetakse välja ja siis mingi tüüp tee ääres nutab, et mu kaasas tapet ära, aga sa saad minna nendele pilli puhuma ja mingid siuksed teemad. Mm-hmm. See ongi see, et sa saadata nagu viisakalt siis teisi ilma. Mm-hmm. Aga ikka seal on sellised hetki küll. Ja nagu me nagu rääkisime, et oled suur kuri sõdur ja siis käid notid mööda maad, lihtsalt lööd mingitele loomadele molli. Ja. Ja see on kusjuures, see on siuke tugevalt pool mängu sellest on selline. Loomade peksmine. Ja. Väga vägivald nõud loomade vastu. Sa oled vihane sellepärast, et sul ei ole vastaseid, päris vastaseid, siis lähed elad ennast suvaliste loomakeste peal välja. Mm-hmm. Aga jah, ei see nagu... Ma ütlen, et Tarmoga ka rääkisin ja see nagu mäng on nagu nii hea, aga samas on nagu lihtsalt see, et sa väsid ära sellest. Mm. Eks ole paljude selliste mängude puhul? Uh-huh. Oht, mis kestavad sadu tunde maksimaalselt. Veel midagi? Ei ole.
ma puhkan nüüd, kus juures oligi see, et ma esmaspäeval lõpetasin mängu ära, siis ma mõtlesin, et reaalselt ma tahaks puhkust võtta. Mm. Et lihtsalt nii siuke ja nii väsinud olin sellest. Kurnav elamus. Aga rääkides elamustest, siis mul on päris mitu demo elamust. Proovisin sellist asja nagu Cult of the Lamb. See on nüüd järjekordne Devolver Digitali indie hit, millest igal pool räägitakse ja mida kiidetakse. Mis ta on siis? Ta segab kokku Animal Crossingu ja Heidese. See on selline kõige lihtsam viis, kuidas seda öelda. Ehk siis ta on natuke roguelike, ta on natukene life sim. Oled üks lambuke, kes päästetakse või õigemini, kes ohverdatakse teemonile ja siis see teemon äratab ta ellu tagasi ja käsib tal suur kultus kokku koguda ja siis mäng seisnebki sellest, et käid nendes roguelike dungeonites ringi kogud ressursse, kogud endale neid jälgijaid sealt otsid ja siis lähed baasi ja nemad aitavad sul seda üles ehitada, peate mingid põllumaad rajama ja vanglad ja vetsud ja mis iganes veel üles ehitama ja siis samal ajal pead jälgima, et kõik oleksid söönud ja õnnelikud ja kui hakkavad vastu põiklema, siis viskad veits vanglasse, kuniks nad jälle rahulikuks tõmbavad. Kas see on see mäng, mis visuaalselt jõhkalt uusneb välja või see mingi punastes toonides? Siis ma olen need pilt olen näinud, et nagu selles mõttes täitsa ainuksi visuaalse stiili järgi, aga niimoodi Devolver Digitali mängudega tavaliselt ongi, et tekib huvi. Ja. Ta näeb hästi uus välja. Ma selles mõttes demos pettusin nii palju, et see on alguses on sul suhteliselt kesised need relvad, millega sa seal nendes dungeonites ringi möllud. See reach ei tundu eritust hea olevat ja siis need vastased pidevalt kargesid mu selja taha ja ma ei saanud nagu päris täpselt aru, et kuidas, et ma põiklen küll mööda nendest, aga nad ikka nagu magnetiga tõmbavad mulle järgi. Ja siis teine asja oli see, et seal demos ei ole seda life simi osa nii väga. Saad ühe peenra püsti panna ja siis ongi juba nagu sellega ühel pool. Palju sul vaja siis on? No ma tahaks natuke ikka paar ringi kogeda seda, mitte et ühe korra käid seal ja siis aidaa. Ma saan aru, et see on demo, et selles see nagu konks ongi. Aga miks ma ei saa tervet mängu mängida? Ma tahtsin ühe ringigi natuke rohkem seal olla. No aga siis sa said hamba verele. Ma sain hamba verele küll ja ma arvan, et see on selline mäng, mille ma kunagi tulevikus võtan ette siis, kui on mõõna periood. Praegu vast kohe ei hakka kiskuma. See backlog on nii suur juba. Backlog on nii suur, jah. Viimasel ajal on kuidagi eriti soiku jäänud see. Veel proovisin sellist asja nagu Beneath Oresa. See on, ootame, pean kontrollime üle täpsemad sandri liigitused. Fighting roguelike deck builder. Täpselt samamoodi käid koobastes ringi ja võitled kurjumetega ja siis võitlus käib kaardisüsteemi abil. Alguses ei saa mitte midagi aru, aga siis iga ringiga süvened aina rohkem ja rohkem ja siis klikib see mäng aina rohkem. Seal on hästi lahe visuaalne stiil, mida on sõnadega raske edasi anda midagi. Veits selline veits cel-shaded, aga mitte päris. Aga seal on hästi mõnusalt saab strateegiat arendada küll, sa pead jälgima, et asjad oleks tasakaalus, et liiga agaralt ei tasu neid attack punkte ja attack kaarte mängida, kui platsil on mingi kolm suurt kurjumit, kes saavad su olematust kilbist läbi tungida, sest sa ei ole piisavalt sinna investeerinud. Aga see on jõhkralt uus mäng. Mis sinaga see Steamis saada ole? See ei ole praegu saada, seal ongi ainult demo, aga 13. oktoober ilmub. Nii et. Okay. See on lahe, et demod on
mäleta, mingi aeg demosid üldse ei olnud. Mm. Et põhimõtteliselt nagu kõik lükkasid, et jah, et mängud peavad suured avatud olema ja siis nagu avatud suurte mängusid demo põhimõtteliselt teha ei saa. Ja, et siis nüüd me ju oleme nagu tagasi jõudnud sellesse punkti, kus järjest enam on nagu see idee kui selline oluline ja läbi selle idee sa saad ka tekitada neid õrritajad, ehk siis demosid. Mm-hmm. See on lahe. See on jõhkralt uus ja ma olen selle mängimist pikalt edasi lükkanud, kunagi Märt Koik soovitas seda, ütles, et sellest ei räägita piisavalt palju, siis ma ütlesin, fine, ma proovin ära. Siin, nüüd jõudsin sinna, siis sain koheselt aru, miks ta tahab, et sellest rohkem räägitakse, sest see on tõesti nagu, see on nagu nii äge, ma olin ka niimoodi, jõudsin nii-öelda ühe ranni lõppu või noh, said surma põhimõtteliselt, siis mõtlesin, okei, proovin ühe korra veel ja siis iga korraga läheb aina paremini, siis mõtled, okei, ma proovin ühe korra veel ja need strateegiad klikivad ka tunduvalt kiiremini, saad aru, milliseid kaarte mängida, et saada kõige efektiivsemalt nendest tubadest läbi. Okei. Okay. See on jõhkralt palju. See on sügavust ka, aga noh, demo versioonis on limiteeritud valikud, nii et ootame oktoobri algust. See on selline mäng, mida tahaks kindlasti mängida. Ma arvan, et seda oleks eriti uus mängida ka Steam Decki peal. Kindlasti. Vahevalt, et sa oktoobri alguseks selle kätte saad. Ei, seda kindlasti mitte, jah. Ma seda lootust ei hellitagi. Hea kui see aastagi, jah. Rääkides Steam tekis, siis Leveli Discordis lõpuks üks noormees vastas mulle, et tal on ja ta võib mulle külla sellega tulla. Mm-hmm. Ma ei tea, kes ta on, aga suva. Küll ma siis näen. väga usaldav. Ja no selles mõttes, et kui nagu, kui sul on Steam Deck, siis nagu sa pead lahe inimene olema, vaata. Aga kas seal seda ohtu ei ole, et sa näed seda Steam Decki ja siis üks hetk kärkad Netflixi saatel üle, et see su arvuti on läinud. Mm-hmm. Edu talle selle tassimises. Kui on tahet, siis küll ta tassib. Sellepärast Andril see vesijahutus ongi, et see on tegelikult varastamise lõkslist. Paraste kindel. Ütle nüüd veel, et kui õige sõrme jälg seda ei puuduta, et siis tuleb mürki välja. See on see teema, vaata nagu Hollywoodi filmides kõigile tuttav, et kui sa käid pankrööme, siis rahapakkide vahel on see värvi balloon, mis katki läheb, kui sa teed selle rahapataga lahtid. See on minu arvuti. Reservaar läheb katki kohe. Ma arvan, et hullem versioon on see, kui sa ärkad Netflixi ees, siis vaata, et sul on mõned organid kaduma läinud. Ja siis on laua arvuti asemele pandud. Minu vesijahutusega laua arvuti. Vesijahutus on sisse pandud. See võtab küll higistama. Mis lekib. Ärkad selle peale üles, et tunned, et midagi lekib. Oi ei. Ma tean küll, kuidas see lõpeb. Sten enne, kui sa enda viimase mängu juurde jõuad. Eelviimase. Ja aga viimase puhul mul on üks küsimus sulle. Ja, aga me jõuame siis selle. Siis, ja. Demo nurga tõmbame kokku sellise asjaga nagu Roller Dome. Või oli Roller Drome, vabandust. Drome. See on siis verivärske rulluisutamis tulistamis mäng. PlayStationi peal on see, mis ta on, Extra või Deluxe või mis või Premium. Iganes see kõige kõrgem tier, mis lubab sulle mänge proovida. Roller Dromeil oli 35 minutiline demo versioon, selle jooksul sai kõik tutorialid läbi teha ja mõned levelid ka mängida ja sõidad mööda erinevaid areene ringi, teed trikke ja tulistad inimesi. Siis kui sul laskemoon otsa saab, siis teed trikke, et seda uuesti juurde saaks. Siis on erinevad tüübid, osad seisavad nii sama rusikad püsti ja väga ei tee midagi ja siis teised on snaipriga, kolmad on raketi heitega. Lõpus nägin ühte tüüpi, kelle oli suur kilp, ma ei saanudki aru päris täpselt, kuidas seda maha võtta, aga õnneks või kahjuks ei siis aeg otsega. Ma nägin mingit pealkirja selle mängu kohta, mis ütles, et on tuus mäng, kui sa pigistad silma kinni, aga ma ei süvenenud siis, et mis osas sa siis täpselt
tema kinni pidis. Ma ei tea, ma pakun, et ta kisub ühe ülvaliseks pikemas perspektiivis. Okei, okay, okei. Okay. See on single player, kui see kunagi välja kuulutas, siis nagu paljud teised arvasin ka mina, et see on mingi multiplayer värk. Aga see ei olegi multiplayer. Aga ei olegi, see on single player, jah. Sina... Siis see muutub küll ühe ülbaliseks kindlasti. No, ma saan aru, et nad tahavad mingi teie sporti seal suruma hakata ja mingit siukest asja. Ma ei tea, sa saaksid tõenäoliselt teie sporti teha mingit punktisummade ja värkide peale. Igaüks saab mingi runni. Okei. Aga jah, visuaalselt näeb kena välja nagu mõnusa fiiliga enam vähem tore on trikitada. Aga jah, ma pakun, et nagu sukest pikka iga sellel mängul väga ei ole. Kurb. Nii, viimane mäng. Allan, sa tahad küsida või? Miks? Miks või? Selleks mänguks on Agents of Mayhem. Oli vist Volition, see studio, kes teeb Streets, Saints Road. Mm-hmm. Ja enne, kui nad selle kõige värskama Saints Row tegid, siis tegid nad ka sellise mängu nagu Agents of Mayhem, mis peaks olema Saints Row maailmas aset leidev. Kolmand isiku vaates märuli seiklus avatud kaardiga maailm, kõik need samad kellad ja viled, mis kõikide Saints Row, viimaste Saints Row mängude juures vast on. Kas on see, kus see Shaquille O'Neal on tegelane või? Ei. Sa mõtled Crackdown 3 ja Terry Crewsiga. Jah, vabandust. See oli, Crackdown 3 oli kordud kõvasti parem mäng kui Agents of Mayhem. Selles suhtes, et nad nägid nagu screenshotide järgi väga sarnased välja, aga... See oli nii rassistik lause praegu minu poolt. Palun vabandus selle pärast. aga jah, see Agents of Mayhem, ma ei tea, minu mõelest seda vist... kuskil euroniks, see niimoodi müüdi lõpuks vist 1 euroga. See on praegu ka tihti lugu, kui on platformide peal soodukad, siis ta on mingi 1-2 eurot, 2-2 saad selle mingi deluxe editioni digitaalselt, mis iganes seal on, sees on. Mingid suvalised skinnid tõenäoliselt. Aga mina mängisin seda taaskord läbi PlayStation Plus teenuse. Ma olen kusjuures alati mõelnud, et kui see on nendes eurtsistes soodukates, siis mõtlen, et kõrjalt äkki peaks, aga kunagi nagu ei jõua selle peale ja nüüd sain vastuse, et ei. Nüüd sain vastuse ja, et see oli hea sääst praegu igates, et saab nagu selle mingi muu asja raames ära proovida, et see on tegelikult võrdlemisi kohutav mäng. See algab mingi eriti klaustrofoobse introga. Sa pead kuskil kitsastes koridorides mingid suvalisi jõrme tulistama. Sul on 3-liikmeline squad, igal skuadi liikmel on erinevad võimed, sa mängu jooksul saad veel rohkem neid skuadi liikmeid lahti lukustada, ehk siis ta pärineb sealt ajastus, kus olid kõik need mingid heroes shooterid ja värgid, ma eeldan, et sealt need mõjutused tulid ka. Visuaalselt näeb mitte midagi ütleb välja, linn on võrdlemisi tühjana tundub see neofutu stiil, ma ei tea, siin mängus kohe kuidagi ei sobi. Ja kõige kohutavam selle mängu juures on see, et feel on lihtsalt nii halb. Tegelased on kõik aeglased, autod on olematu kiirusega või kiiruse tunnetusega ja nagu see tulistamine on ka nagu siuke kõige odavama mängu tunnetusega, et lihtsalt kõik muu oleks nagu andeks antav ja seal on nagu selliseid momente, kus ma mõtlen, et ma võiksin linnas ringi möllata küll. Agents of Mayhem, meil on täpselt sama süsteem nagu Crackdown 3 oli, et sa pead nagu mingid orbe koguma, et siin on mingid kristallid, mille abil sa saad enda tegelasi upgradeida vähemalt ühte abilityt ja siis mõtlesin, et ma jooksen siin mööda katused ringi, aga nagu mõtlesin, kõik see tunnetus on niivõrd aeglane ja veniv ja kohmakas, et see ei ole lõpus. Ja see on nagu kõige suurem probleem selle mängu juures. Aga ta ei näe juba lõpus välja. Jah. Kui sa ütlesid, et mängul on kõige odavama mängu tunnetu, siis no mida sa 1 euros saada tahad? No kunagi ta ei olnud 1 eurone. No jah. No see on nagu siuke... Ta oli vist ikka mingi siuke 40-50 eurone mäng. Ta oli ikka päris mängu hinnaga minu arust küll kunagi, jah. Okei. Okay. Mhm.
aga päris mängu mõõtuda välja ei anna. Ja põhjus miks oli see, et uus Saints Row ilmus. Mina ei ole seda mänginud, aga ma vaatasin arvustusi ja arvustused ei olnud kiitvad. Ja siis mõtlesin, et ma... Mängiks veel halvema. Mängis... Ei, mõtlesin, et nagu mul oli see konkreetne sügelus nii öelda, mis vajas kratsimist selle Saints Row maailma järgi. Ja, ja et mõtlesin selle asemel, et tirid alla ala Saints Row 4, mida saaks ka PlayStation Plusis teha tegelikult. Mõtlesin, et prooviks mängu, mida ma ei ole varem mänginud. Ja see oli viga. Aga ma ei tea, kas ma kunagi... Ma eeldan, et ma seda uus Saints Road mängin siis, kui see jõuab ka kuskele sinna soodukatesse. Mida ta tõenäoliselt teeb, võttes arvesse seda vastuvõttu, mis praegu on. Kas vastuvõttu on siis tõesti nii kesine või? No, suke keskmine suke... Noh, above average oleks vist nagu kõige parem kompliment, mis sellele vist on. Okei. Okay. Mm. Et ongi suke 60 mäng. Tau. Tal on seal ka see probleem, et konsoolide peal vist ei ole väga stabiilne performance, et ta arendajad tegid ta unlocked frame rate'iga mänguks ja see ei tööta hästi. Konsoolide peal vist on natuke raske sellega, jah? Mhm. Mhm. Ei tea, ma üldse ei saa aru, et kui sa nagu konsoolile teed mängu, siis noh, okei, mingite mängude puhul võib-olla tõesti, jah, see... Unlocked frame rate on tore asja, aga üldiselt milleks? Mm. Jah. Ärge mängi Agents of Mayhemit, aga neid teisi asju eelkõige Beneath Torresat ja tõenäoliselt Call of the Lambi võite mängida. Mm-hmm. Visegi peaks. Roller Doomi võib-olla ka. Vastavalt maitsele. Vastavalt üksik mängu vajadustele. Jah. Aga need olid mängud sel nädalal enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, seal on selline torekena nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi juurde pääsu mustale saatele, millel ma iga nädal unustan üles panna. Streamide ajal, mida ka kunagi toimub, saate kasutada meie lõustadega emojisid. Seda varianti, seda võimalust neid asju teha on juba kasutanud. Kadri! Mihkel, Heiki, Jutusta X, Rasmus, Andres, Öru, Rein, Tonisium, Rallih 007 ja Hanna, aitäh teile! Aitäh! Ja aitäh, Henri, kes jätkuvalt viitsib meile YouTube sisukordi luua. Videotega on lood nii nagu on, otsige midagi vana, kindlasti on sellised asju, mida te kunagi näinud pole. Praegu on näiteks kindlasti hea mõte teha sooja Splatoon 3 tulekuks, vaadates ära Splatoon 1, Splatoon 2 videod Leveli kanalil. Level1.ee, sealt leiate mängude öö teemalist informatsiooni, nagu näiteks mis hakkab toimuma speedrunni saalis, milline hakkab olema seal kava. Ja mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad, nimekiri on suur ja lai, tuttavaid nimesid võibolla natuke vähem. 26. augustil Pac-Man World Repack, PC, PlayStationid, Xboxid, Switch, Soul Hackers 2, PC, PlayStationid, Xboxid, Overloop, PC, The Company Man, PlayStationid, Xboxid ja Nexomon plus Nexomon Extinction Complete Collection, PlayStation 4, Switch, see kõik 26. augustil. Jeesus, 30. augustil Destroy All Humans 2 Reprobed PC, PlayStation 5, Xbox Series XS, F1 Manager 2022, PC, PlayStation, Xboxid, Teenage Mutant Ninja Turtles The Cowabunga Collection, PC, PlayStation, Xboxid, Switch, Tinykin, PC, PlayStation, Xboxid, Switch, Orks, X-iga, PC, Zor, Pilgrimage of the Slurfs, Steam Early Access, PC, august 30 oli see. Orks ja Zor on head nimed. Mm-hmm. Beyond the Wire Official Launch PC peal ning Task Diver 2, PlayStationid, Switch ja Skate PC peal 31. augustil ning 1. september sügis algab ametlikult või noh, mitte ametlikult selliste mängud nagu JoJo's Bizarre Adventure All-Star Battle R PC, PlayStationid, Xboxid, Switch,
Gerda Flame in Winter PC ja Switch, Onsen Master PC, Xbox Series XX ja Switch ning Genzo Gla PC, PlayStation ja Xbox One Switch 1. September. Jesus Christ. Hakkab tulema mänge sügiseks. Pikene. Kas mitte praegu ei ole nüüd üsna nagu aktiivselt päris palju tulnud? No ma arvan, et siin sügis ikka läheb täiesti käest ära, et suvi on alati olnud sõike, et nagu mingi, noh, rahulikum võib olla. Aga siin kus jõu... seda naljaks on see, et mul on nagu alati pigem suvi on sõike, et kus tulevad just need mängud, mida mind huvitavad. Praegu ongi põhimõtteliselt on see, et suvel on nii palju neid Jaapani rollikaid tund, et lihtsalt ei jõua ära mängida. Suvi on ainus aeg, kus sa siuksid asju võibolla lähtke nagu mereranda ja võtad sinna oma Steam Decki kaasa ja istud 60 tundi ühe koha peal mängid Jaapani rollikat, pissid sinna samma liiva sisse. Kaevad nimelt, heidad kõhuli pikalis mängides kaevad alla augu, vaata. Aga sa võid ka ise vaata selles mõttes, oled juba nagu liiva sees, et sa tekitad siuks nagu istumiskoha, ma lihtsalt paned liiva peale, et sa siit maalt ühe kohast alates oled nagu liiva sees. Aga siis võiks juba niimoodi teha, et sa teed nagu selle vesiklosetti omale sinna, et sa lähed nagu merele lähemale ja siis võtta ikka ju laine tuleb, et siis sa kaevadki siukse piisavalt suure augu, sa nagu pikutad seal peal ja saad pissida ja siis kui vahepeal see laine tuleb, siis see viib selle nagu pissi minema. Eestis sul väga tõusu ja mõõna ka ei ole selles mõttes, et sa võid nagu tõesti ühe koha peal olla, et sul ei teki seda momenti, kus need maailma suurimad tõusud ja mõõnad on, kus sa põhimõtteliselt ka nagu ka loppiva hobusega ei suuda nagu tõusu eest ära. Tsunami toob kõik selle pissi tagasi, mis sa oled lasknud. Teiste oma ka. Poseidon ütleb, võtta tagasi see. Mina ei tule sinu õuele pissima. Ei, see on see, et ma mõtlesin, et see on Fanta. Kõrjad. Poseidon niimoodi lakub niimoodi. Kõrjad soolane. Kas mõni uus sorte? Vitt auto see Fanta. Liigume uudiste juurde. Kõige esimese asjana kiirelt saame mainida, et eestlaste firma Ready Player Me, mis on pühendanud siis metaversumi loomisele, nende avataride loomisele, on ületanud uudisi künnis sellega, et neile antakse raha. See ei ole mitte lihtsalt avataride loomine, vaid on öelda mängude üles avatari loomine, ehk siis sa põhimõtteliselt sa lood ohe tegelase ja saad sellega erinevates mängudes käia. Kui sellel oleks ainult mingi kolmetäheline kombinatsioon, mida saaks kasutada ja mis hästi paljudel inimestel internetis meelt mööda on, mis oleks blokkiahela sees. Kaldub sinna NFT-de maailma, jah. Aga vähemalt eestlased teevad midagi. See on tuus jah, sest et nagu olles natukene selle ettevõtte nagu tegemistega siin aastat kursis olnud või ennast nagu hoidnud kursis, siis on nagu lahe, kuidas noored poisid teevad midagi, millega maailma suur ettevõtted samamoodi proovivad teha ja mingis kontekstis mul on tunne, et neil nagu läheb see asi natukene paremini, sest et nad on noored ja saavad aru võrreldes siis Zuckerbergiga, kes võibolla 20 aastat tagasi see asjadest aru, aga praegu on kuidagi nagu kinni jäänud kuhugi. Aga nagu sa mäletad, see kuskil käis ju link läbi, miks Zuckerbergi need avatarid nii halvad on. Jaa, hästi kiirelt tehti pilt ja kiirustasid selle foto tegemisega. Keegi pani lihtsalt screenshoti ja nagu ma ei tea. Aga ta ei olnud veel nagu neid tekstuure sisse laadinud või? Et see on nagu see, et kui sa mängid nagu, jah, okei, ei noh, ikka juhtub aga. Pilt tehti ilmselt selle mingi esimese Android telefoniga, mingi 2 megapikslise kaameraga. Mis sa teed? Facebooki raha vähe? Vabandust, metal. Facebook meta vahet ei ole. Üks rämps kõik. Kohutav platform viimasel ajal. On küll, jah. Läheb järjest tulemaks. Rääkides NFT-dest, siis on paslik minna üle Gamescomile avaõhtu. Jeff Keighley seltsis on mööda saadetud ja erinevaid asju välja kuulutatud. Show avas selline asi nagu Everywhere.
selle üheks loojaks on Leslie Benzi, kes on GTA seeria poolest tuntud. Tema oli see tüüp, kes tavaliselt inimesi jalaga tagumiku peksis, et kõik asjad tehtud saaksid seal stuudius. Everywhere on platvorm tõenäoliselt. Saab sõita, saab ringi joosta, tulistada igal poole erinevatesse keskkondadesse minna. Mida see täpsemalt endast kujutab, ei tea, aga internetis juba otsite välja, et see stuudio tegeleb ka aktiivselt NFT-d ja kriptomaailma avastamise ja muu säärasega, mis tähendab seda, et tõenäoliselt on Everywhere ka sarnane asi. Ehk siis mõtetu pask. Ehk siis selline koht, kuhu Ready Player Me inimesed saavad enda avatare müüa. See juba uuel aastal peaks saama teada, mis Everywhere on. Lisaks veel ka peaks olema uuel aastal meieni jõudmas Dune Awakening. Esialgu nägi päris tuus välja treiler ja siis jõudsid ekraanile sõnad, et see on open world MMO mingi survival ja siis mõtlesin ei aita sama nägi tuus välja aga nii kui MMO sealt läbi käis, siis oli nope nii ta käis New Tales from the Borderlands sai ilmumis kuupäevase esimese treileri 21. oktoobril ta meie nii jõuab kõikidele platformidele, mis vähegi saadaval on hakkasin mõtlema et ma nii palju enda lootusi kõrgse aja sellepärast et esimene oli väga hea aga esimese eest vastutas Telltale, kes oskas hästi kirjutada uue mängu eest vastutab Gearbox ja me kõik teame, milliseid Borderlandsi mänge Gearbox teeb, eriti just kirjutamise mõttes ja kõik need head meelde jäävad lood kõik need cringe'id meemid aastast 2015 ja varem kõik need halvad naljad aastast 2005 Sõike interneti avastamise algusest. Eks siis ma ei tea. Kolm tegelest või isegi neli. Seal vahepeal oli mingi robot ka. Aga nagu need naljad, mis seal treileris olid, olid sellised... Eks näis, mis sellest saab. Absoluutselt ei mäleta, mis asi on Wurzong. Aga seda reklaamite sellega, et igalt poolt iga tuntud rolli mängu juurest on tulnud arendajad. Ja nende tegijatelt tuleb uus teos. Ei, see Jeff ütles, et need on kõik rollimängude veteranid. Aga see ei pruugi kohe edu tähendada. Tõsi. See on vaata see, et teine kord, kuidas see on, et sa paned dream tiimi kokku ja siis kuna kõik on siuksed parajad omaette isiksused, siis lõppkokkuvõttes nad ei saa ühele meelele ja siis tulebki mingi solk. No see sama case on ju korduvalt nähtud, kuidas legendaarsete mängude autorid ja nendega seotud olnud inimesed mõtlevad, et laseme selle vana rasva peal liugu ja siis teevad mingi Kickstarteri ja see lõpptulemus on suhteliselt kesine. Aga see Mighty Number 9 oli või? Megamani looja ja siis oli see Yoka ja Leili see 3D versioon et alati lihtsalt sellest ei piisa, et sa oled olnud kunagi ühe hea mängu juures kuidas sa teed ainult kahe uues trailerist üles scrollisid? Siis ma tahtsin selle lõppu jätta vabandus aga no nüüd räägime teel ainult kahest aastal 2014 see esmakordselt välja kuulutati aastal 2023 täpsemalt 3. veebruaril see lõpuks meie jõuab Kas te panite ka uue traileri ja esimese GTA 5 traileri vahelise paraleele? Ei, null. Ma lihtsalt vaatasin, et see tüüp näeb välja nagu Lenny Kravitz. Ma lihtsalt tein magama. Seal see hästi sarnane vibe ja minu mõelest isegi see tausta muusika, mis selles Dead Island 2 traileri alguses on mingisugune implementeeritud versioon sellest GTA 5 esimese traileri.
asjast ja need kaadrid, lihtsalt kogu see GTA 5 see rannaala ja need villad ja kõik, ma ei tea, minu mul nii jõhker GTA 5 vibe tekis. No see leiab, see Dead Island 2 tegevus leiab aset LA's, ehk siis mis põhimõtteliselt, mis ta oli Los Santos. Jah. Põhimõtteliselt Los Santos. Aga see nagu traileris oli jõhker see GTA 5 vibe. Esimesed pool küll. Hmm. Ma ei tea, kas nagu Discordis nii tekib arutelu, kus öeldakse, et Andri on nüüd lolle seenid. Näeb asju seal, kus ei ole. See võib olla tahad näha seoseid GTA 5 vahel. Võib olla, jah. Võib olla tõesti. Jah, süda lihtsalt ihkab selle järgi. Mm-hmm. Andri enne vaatas, enne kui saadet hakkasime lindistama sellist trailerit nagu Friends vs. Friends, värviline tulistamismäng, taaskord kaardipõhine. Jõhkelt uus nagu välja. Mm. Trailer oli nagu see gameplaysi nii väga huvitanud või nagu, et jah, ta võib huvitav olla. Mulle natukene see kaardimängude konseptsioon käib pinda, sellepärast, et lihtsalt mingisugused Quintid ja Hearthstoneid on nii ära rikkunud selle minu jaoks. Mm. Aga lihtsalt see trailer nägi nii sitaks uus välja. No, lahe, lihtsalt see on lahe, kui kunstnikele antakse vabad käed. Ma mõtlesin ka esialgu, et järjekordne kaardimäng, et see on nii ära leierdatud, see on nagu vibuga mängud aastal 2013, mm-hmm. et iga mäng on sellega, aga siis ma mõtlesin, et samas nii on Vitali enam vähem see mingi kaardisüsteemiga sel aastal, see mulle meeldis. Pini Torres on kaardisüsteemiga, see mulle väga meeldib. Varasemast Lady Spire on kaardisüsteemiga, teemiga, siis mõtlesin, krat, või ma pean enda sõnu sööma hakkama. Mm-hmm. Aga no, jah. Elu on selline, jah. Where Winds Meet oli selline meeldiv üllatus, isegi sellise vuksia laadne märulimäng. See oli nagu Sekiro Hiinas. Mhm. Sekiro 2, jah. See nägi täitsa tore välja. Park Beyond on järjekordne lõpustuspargi simulaator, kus sa saad tõenäoliselt teha Ameerika raudteid, mis äkitselt lõpevad. Lies of P. P täht siis mitte see teine asi. Või see ütlesid P. Mitte see Poseidoni Fanta. On Pinocchio. Kio meets Bloodborne. Aha. Mm-hmm. Eks siis see on Souls-like mäng. Okei. Okay. Ja mis on Game Passis kohe esimesel päeval saadamal ja mis ühtlasi võitis ka show ajal oodatuma PlayStationi mängu tiitli, mis on naljakas. Et oodatuma PlayStationi mäng on kohe Xboxi peal mängitav. Day one, jah. Game Passis. See on mingi nina nips PlayStationi vastu jälle. No. Ma arvan, et see on lihtsalt siuke naljakas kokku sattumas. Vaatan siin artiklist, et mis iganes on Phantom Hellcat mingi märulimäng. Ma absoluutselt jäin magama selle ajal vist. Ma ütlen, et see nagu selline, no, see oli igav. Mm-hmm. Code Simulator 3 on jätkuvalt napakas. Return to Monkey Island ilmub üllatavalt vara 19. septembril. Siin on vähem kui kuu aega. Saate kõik mängutöö pahmakad põdeda välja puhata ennast mängutööst ja mängida Return to Monkey Islandit põhimõtteliselt. Killer Clowns from Outer Space tundus päris uus idee kuni selle hetkeni, et järjekordne multiplayer mäng. High on Life on siis Justin Roilandi eks Rick and Morty tegija uus mäng FPS, kus sul on mingi veider rääkiv relv ja rääkiv nuga/asi, millega sa saad kõikuda mingite lae all põhimõtteliselt. Ja siis näitsid miski pärast mingi 3 minutit bossi kaklust ja see muutus iga momendiga aina tüütumaks. Mm-hmm. See relv rääkis liiga palju ja see märul, mis ekraanil jõudis, näitas iga hetkega, kuivõrd ühe ülbaline ta on. Ka üks küll. Mm-hmm. The Lords of the Fallen ei ole enam
Lords of the Fallen 2 on lihtsalt The Lords of the Fallen. Oota, aga esimene oli, mis ma just tahtsin küsida, et kas see mäng mitte ei ole ilmunud juba. Mis esimene? Lords of the Fallen, kas see on mingit siukest mängu? Jaa, see on, ma just ütlesin, et see ei ole enam kaks, vaid on The Lords of the Fallen, mis on mõista, et esimene oli Lords of the Fallen, ilmus aastal 2014. Ja nüüd on siis The Lords of the Fallen. Ja nüüd on The Lords of the Fallen. Väga originaalne. Väga originaalne, jah. Nad olid selle varem välja kuulutanud numbri kahega, aga nüüd miski pärast lihtsalt mõtlesid, et tunduvalt arusaadavam on siis, kui me paneme The sinna ette. Kas see oli vist ka mingi siuke vilets Souls-like rip-off? Jaa, esimene oli selline... võrdlemisik esine, mäleta kelle videot ma vaatasin, kas oli Iron Pineapple, kes väga lihtsasti tegi selgeks, miks see on halb Souls-like mäng. Soovitan vaadata. Vaatame, äkki ma panen selle saates mainitud allaga. Hästi palju erinevaid väiksemad asja nagu Moving Out 2, Stranded Alien Dawn, Under the Waves on Quantic Dreami ja Parallel Studiosi mingi loopõhine mäng, mis leiab aset mere põhjas. Atlas Fallen on väga originaalse nimega mingi... Sõitsid ühe olulise mängu vahele. Sa mõtled Soonikut või? Jah. Vahet selles sitles Soonikust. Atlas Fallen on mingi märuli mäng, mis leiab ka aset kuskil suurtel liivaväljadel, mis on ka põhimõtteliselt tuun siis... Toon meets, ma ei tea, Destiny... Diablo. Oli mingi third person action, toh. Tealt selline ülalt vaatas. Outlast Trials, Moonbreaker, Homeworld 3, The Expanse, Telltale'i uus mäng, selle uue Telltale'i. Torf Romantic jõuab Switchile, Scars Above on mäng. DualSense saab uue versiooni, DualSense Edge, kus on... Mis see täpselt on? Eemaldatavad thumbstickid ja taga on mingid lapatsid. See on põhimõtteliselt PlayStation 5 Pro pult. Põhimõtteliselt, jah. Ja muidugi väga oluline on see, et Hideo Kojima laseb podcasti välja Spotify's. See oli nii lamp lihtsalt. Sa kohe saad aru selle hosti meelestatust. Lihtsalt läheb koju ja oh Hideo, oh Hideo. Oh my god, Hideo Kojima, baby. Väga hea sõber. Jeff teeb seda, mis see eelmises saates meil oli, see Jack in the Dark. Jack in the Dark, ja aga ma ei ütleks, Kojimaga. Ma ei ütleks, et Jeff väga in the dark oleks selles. Jah, jah. Jeff on rohkem Jack on stage. Võt, need olid põhimõtteliselt Gamescomi suuremat. Ei, sa esid Pokemoni auto, et siit Pokemoni auto oli ka, jah. Selle oli mingi väga veider Pokemon mini projekt, mingi auto, milles on Pokemoni teema. Ma ei keskendunud väga, see oli rets reklaam. Ühesõnaga, nad alustasid potentsiaalse NFT mänguga, nad reklaamisid autot ja siis vahepeal oli seal mingi going green liikumine, rääkisid looduse säästmisest ja puude istutamisest. Sest et NFT-d. Väga vastuoluline. Ja siis oli see ebameeldiv Jeffi naeri kogu aeg mikrisse, mingi reklaam või asi käis ära, lihtsalt tüüpselt mingi tähega irvitab mikrisse. Ma ei saa aru, ma jätkuvalt põhjendamatult vihkan Jeff Keelit. Ma ei saa aru. Sures järjest rohkem, jah. Ta nagu... Miks ta peab nii kuredi fucking kõveralt seisma kogu aeg esiteks ja teiseks, miks ta peab peale igat klippi küsima, noh, kas kuidas teile meeldis või kas siin publiku seas on Pokemoni fänne ka, kas teile meeldib kellelegi Sonic ka, bla bla bla. Ja siis kuredi nurub seal kogu aeg aplausi, joh, ei tee lappa kotte. See on nagu siuke... Onu Eino, noh, kas siin häid lapsi ka leidub? Siin häid lapsi ka leidub, jah. Noh, kas, mis oli all karv kate kasvab, midagi kuidagi siukest. Jah. Ühesõnaga. See sketchis oli, jah.
All habe ka kasvab, oli see vist jah. Ja siis kõige naljakam moment oli see, kui oli see Kojima podcasti reklaam ära olnud ja siis mitte keegi ei plaksutanud. See oli haud vaikus lihtsalt. No mitte, et seal üldse keegi oleks väga plaksutanud. See, noh, siuke vahepeal sümboolne siuke. No, aeglasemalt on see. Kohat ikka oli siukest natuke karjumist ka. Aga jah. See oli kinni makstud. Gamescom, sellised uudised vähemalt praegu sealt mailt. Varasemast ajast saame rääkida, kuidas Embracer Group jätkuvalt ostab firmasid kokku ja erinevaid asju ja kõige tähelepanu väärsem nendest asjadest, mis kokku on ostetud, on õigused Lord of the Ringsi ja The Hobbiti frantsiisidele. Mängude valdkonnas siis? Vast intellectual property catalog and worldwide rights to motion pictures, video games, board games, merchandising, theme parks, okay, and stage productions relating to the iconic fantasy literary works The Lord of the Rings Trilogy and The Hobbit by J.R.R. Tolkien. Sten, siuke uudis ka, et Embracer Group siis Limited Run Games iga peale ära. Jaa, see on ühtlasi ka. Limited Run Games, Singtrix, Tuxedo Labs, Tripwire Interactive on need ülejäänud firmad. Üks oli veel, mida vist ei avaldatud, mis oli siuke sinna suuruse järgus kuskil sinna keskele jääb nende juures. Aga jah, Lord of the Ringsi õigused on nüüd Embracer käes, mis tähendab, et neilt hakkab tulema tõenäoliselt mänge ja absoluutselt kõike. See oli THQ, oli see kuulus ka nende all läks. THQ Nordic peaks olema seal all, jah. Oota, ma ei mäleta, oota, vaatame, Embracer Group. Kuidas see täpselt ma ei tea, selles suhtes ma olin üsna pettunud, kui see nemad ongi THQ Nordic, lihtsalt nad on vahetsid nime 2016 kuni 2019 oli THQ Nordic AB, aga ma eeldan, et nad kasutavad seda THQ nime mingi muu asjal, sellepärast et see AW maadlusmäng tuleb THQ alt nii öelda, kuigi see tegelikult on, ma ei tea, mitte päris THQ. Okei. See on siuke nostalgia onamine sealt maalt. Aga jah, päris korralik uudis. Siit sellest selgus ka, et see viis, kuidas Amazon laseb välja seda Rings of Power seeriat, on mingi veider õiguste loophole, kus sa saad teatud episoodide arvuga sarja välja lasta. See oli nagu neil mingi otsetehing selle Middle Earth Enterprises iga või? Ja kes ära osteti Embracer poolt nüüd. See on väga, väga keeruline, õiguste teemad on väga keerulised alati, aga lihtsalt märkimisväärne, et Embracer Group lihtsalt kasvab, aga samal ajal nende toodang, eelkõige siis Saints Row näitel hiljuti on kesine. Või noh, nende kvaliteet on kesine, nende toote kvaliteet. Aga eks näis, mis palju sõrmust isandat tulevikus saab. Tuleme tagasi uuesti Kojima juurde. Death Stranding jõudis Game Passi. Oh yeah. PC peal. Tavaversioon, mitte Director's Cut. See on veider otsus. Aga see on ikkagi võrdlemise märkimisväärne. Jaa, selles suhtes küll, et see on ju siiski sinima on olnud nii-öelda konsooli mõistes on ta Sony eksklusiiv mängand. No PC peal ta on eksisteerinud mõnda aega, aga nüüd siis tahaksigi teada, et kas ta tuleb siis lõpuks Xboxile ka või ta jääb pigem arvuti peale. See on päris huvitav, jah. Eks näis? Uks on ju irvakil selles suhtes küll. Aga see tundub ka selline asi, mille nad lasevad selle tavaversiooni mitte Director's Cut. Lihtsalt väike Mis vahe neil üldse on? Ühes oli vist Monster Energy ja teises ei olnud.
Jaa. Ma ei tea, kas nad patchisid välja selle tavaversioonist ka või mitte. Aga Director's Cutil on mingid lisamissioonid ja sa saad autodega võidu sõita ja sul on rohkem relvi ja muid asju. Mm. Aga kui juba märkimisväärsetes asjadest rääkida Game Passi puhul, siis üldiselt seda ei tee, aga sel korral võiks mainida, et augusti lõpus lahkuvad Game Passis päris mitmed tuntud ja auhinnatud mängud, nagu näiteks Hades, What Remains of Edith Finch ja ka näiteks Spiritfarer, Two Point Hospital, mis see muidugi ei ole auhinnatud enam, World War C ja ka 12 Minutes, mida ei millest pole kellegil kahju, et see kaob sealt, sest see oli kohutav mäng. No jah. Samuti ei saa auhinnatud öelda, aga saab öelda edukas selle mängu kohta Multiversus, mis USA's oli juulikuu kõige müüdum mäng, tegi silmad ette isegi Elden Ringile. Mis on huvitu selles kontekstis, et tegemist on tasuta mänguga. Ja. Aga otsis. Siin kohal võib öelda, et mängu tööl toimub 2-2 multiversuse turniir. Multiversuse turniir, jah. Ja, ja saab ka mainida seda, et kui tahate harjutada, siis ei pea tegelase lahti ostma. Võite kodus sõbra külla kutsuda ja local play'd mängida. Täpselt nii. Siis on kõik tegelased lahti juba. Huvitu tähelepaneku ja siin omale välja, et mingi PR agentuuridega hakkasin suhtlema, nad nagu üldse ei saanud mu probleemist aru. Mis siis on, aga kõik on seal ju. Oi, blin. Ja siia lõppu veel infokilluk, et Just Cause'i looja Avalanche Studios, või no arendaja tähendab, Avalanche Studios töötas kunagi raudmehe mängu kallal, mis oli päris tuus. See idee tähendab. No, olles Just Cause'i mänginud ja olles sellest positiivselt üllatunud, siis Iron Mani mäng samas stiilis oleks nüüd päris tuus olla. Mm. Ma just meenutasin, kuna Gamescomi hooaeg on, siis meenutasin seda, kuidas me käisime Just Cause 3 vaatame, siis seal oli see demo ruumi, seal mingi liiv põrandel ja istusid rannatooli peale. Ja siis tüüpidel oli juba selline chill vibe. Mm. Oh Gamescom, nii kahju, et see aasta ei jõudnud. Võtta jah. Aga äkki tulevikus. Jah. Lõppu veel natukene filmi ja sarja uudiseid. The Last of Us esimene teaser trailer nii-öelda lasti välja. See oli muidugi selle HBO Maxi tulevaste sarjade trailerid hulgas. See vist oli mingi 10 sekundit The Last of Us kokku. 20 sekundit The Last of Us. Okay. Oli täitsa okei. Nägi välja nagu The Last of Us. Siis ühtlasi ka Sonyl plaanid teha filme mängudest või mänguseeriatest, mida nad ei ole viimastel aastatel just kõige paremini kohelnud. Esiteks teevad nad Teiskaani filmi, mille järjeosa nad ei lubanud stuudial teha. Ja siis nad tahavad teha Gravity Rushi filmi, mille stuudio vist pandi kinni. Kes seda sarja tegi. Ühesõnaga, veidrad otsused. Gravity Rush võiks olla tuus, sest et ta Vita peal oli väga lahe. Mm. Mina olen ainult Vita peal mänginud. Tänane YouTube video soovitus ühtlasi sinna Splatooni juurde veel ka Gravity Rush 2 on meil olemas. YouTube kanalil. Vaadaks seda. Ei, see oli tegelikult päris tore mäng, peaks seda uuesti mängima. Võt siis, ja Sega tahab ka filme teha, miski pärast on valikus Space Channel 5 ja Comic Zone. No Comic Zone võibolla toimiks veel, aga... Aga Space Channel 5, why? What? Milleks? See oli mingi rütmimäng. Aga siis ongi rütmikas film. Ja. Kõik lõikeda muusikasse. Oh jah, siuksed seksioonid, ametlikult vaba mikri saame avada sellega, et mina vaatsin ära Moon Knighti lõpuks. Ehk kuidas siis, meeldis? Mulle meeldis kuni viimase episoodi nii vist,
Või no, algas väga hästi, ta, ma arvan, et ta on, suudab olla erinev sellest ülejäänud Marveli virvarrist, mis kõik hakkab vaikselt kokku sulanduma, kõik tegeles on täpselt need samad ja kõik naljad on täpselt need samad ja kunagi ei lubata nagu teistmoodi tunda. Ühelgi tegelasel, aga Moon Knight minu meelest suutis natukene sellest valemist välja murda, et ei olnud nagu mingit kohustuslikke lolle nalju, et natukene oli, aga need ei olnud sellised peale tükkivad ja napakad, aga kogu see nii-öelda goodwill natukene rikuti minu jaoks ära viimase episoodiga, eriti just selle lõpuga, mis kuidagi täiesti lampi saabus kohale. Et oli mingi kaklus ja siis tüübid otsusid, et kuule, hakkame mingit maagiat tegema ja siis peategelen on äkitselt ühes kohas ja siis äkitselt teises kohas ja lõpuks tehti siis see kohustuslik teise hooaja cliffhanger. Mida, jõle lamp lõpp oli. See rikkus natukene ära kogu seda vaibi. Jaa, aga üldiselt oli, noh, mulle endale Moon Knight tegelikult on hetkel vist kõige rohkem nendest meeldinud. Okei, okay, WandaVision oli ka tuus, aga muud sarjad on jah, no okei, okay, Loki oli äge, aga... okei, okay, tegelikult meeldisid kõik mulle. ei, mulle kõik ei ole meeldinud see Captain America ja Falconi teema mulle ei läinud üldse peale. Ja mis see oli see? Okei, see tegelikult, no, kui sa nagu hakkad sügavamalt analüüsima, siis need sarjad on suutnud natukene erineda teine teisest küll. Captain Falcon ja Winter Soldier olid... Captain Falcon. Või tähendab, Falcon ja Winter Soldier olid natukene tõsisema temaatikaga, et seal ei olnud nagu siukest nii palju lollitamist, et see oli kuidagi siuke tagasihoidlikum panter, aga ta oli samas igav, nii et sellepärast jääb sinna lõppu kuidagi. Aga jah, Moon Knight mulle meeldis igates. Nüüd on veel jäänud... Miss Marvel ja She-Hulk on hakanud värskelt. I am Groot ka. Mine mõjal. I am Groot on ka ja muidugi kohustuslik Phase 4 vaatamine. Sest muidu sa ei saa mitte midagi aru, mis toimub, kui sa I am Groot ei vaata. Just. What? Kas see She-Hulk vist ei ole eriti hästi vastu võetud? Ma ei ütleks nii... No mulle on okei, sest ma midagi halba küll sealt kuulnud. Ma ei ole väga kuulnud, et see oleks nii halb. Et, nii palju ma olengi just paari kommentaari olen näinud, et seal ongi see teema, et noh, et on hea, aga ta lihtsalt sulatab kõik selle Marveli mudru kokku. Rotten Tomatoes on 85% näiteks. See on okei. Vot, Andri, sina vaatasid Game of Thrones. Mina vaatasin Game of Thronesi House of Dragon. See on siis nüüd enne Game of Thronesi põhilugu tegutsev see, mis see perekond on, see Dragaian something. Selle Kalojan. Targaryen. Ja Targaryen, selle House perekonna. Targaryen. Selle perekonna nii-öelda lugu ja alguses küll käiakse hästi kiiresti üle sellest, kus ta siis nagu ajajoones asetsema peaks. Ainus asi, mis mulle ei meelda, oli see, et see nagu mingi enne seda oli. Ja muus osas sa saad aru sellest, et natukene tehnoloogia on edasi läinud ja sa saad aru sellest, et seda on tehtud odavamalt kui Game of Thronesi. Et need on nagu tunda. Aga noh, selles mõttes, et seal see meem on ikkagi see, et sa nagu kõik on ära unustanud Game of Thronesi need viimased hooajad ja kui halb see oli ja siis sul on see suur korter maja, kus siis on põhimõtteliselt igas aknas vahetuvad ühel hetkel see valgus ja siis sa saad aru, et kõik vaatavad samal ajal seda Game of Thronesi, et ta on nagu okei, sa saad sest Game of Thronesi vaibist aru, seal on verd, seal on seksi, seal on nagu võibolla natuke ootamatusi, aga noh, ütlen niimoodi, et ma esimese hooaja najal esimese episoodi najal veel nagu sõrme ei annaks,
nüüd iga nädal hakkab mingisugune episood siis tulema talle ja no see on nagu noh, Game of Thronesi vibe on nagu igalt poolt tunda, et see on nagu tuus. Mm-hmm. Ja noh, ikka on ju tore näha ilusad inimesi seksimas. Et nagu... Selles mõttes, et jah. Ma arvan, et kui sa ainult seda tahad näha, siis on muid allikaid ka olemas selle jaoks. Kus saab lühemini ja kiiremini kätte. Ja. Ei pea mingit lugu jälgima. Ei pea vaatama, et kõigepealt pea maha lüüakse, siis minnakse linada vahel aelema. Jah, jah. Aga noh, selles mõttes, et seal nagu mingit paar nagu sellest tseeni oli täitsa nagu lahedalt tehtud, et see on see mingi see rüütlite võistluse mingisugune olukord, kus siis põhimõtteliselt peetakse siis pidu uue troonipärija sünni puhul, aga siis tuleb välja, et tegelikult troonipärijat ei ole veel sündinud selleks ajaks ja siis lihtsalt sa tunned seda nagu mingit pinget ja siis kuidas need rüütlike siis omavahel seda nagu turniiri peavad, siis nad saad aru, et see on egod on ja. Mm-hmm. Ja siis see lihtsalt nagu mingi et läheb nagu täiesti, nagu lampi läheb käest ära, hakatakse mingit peksma üksteist ja mingit pead lendavad ja see on nagu Game of Thrones on ja, et see on mõttes, et kui sul ei ole nagu, ma ei tea, kas siis seal on kõigil see seksuaalne frustratsioon on nii suur on ja, aga nagu noh, näitlejad on ka siuke, et ta ei võibolla ühte näitlejat äkki enne teadsin, see on see Dr. Who. Milline nei? No see, kes see nagu... Matt Smith või? Jah, jah, jah. Ja. Et tema nagu oli tuntud nagu, aga ülejäänud osas pigem... No see mõttes Game of Thronesi puhul nii kui nii, et neil on igasugust mingit meiki asju nii palju peale pandud, et nad peavad nagu mingit ajastud kehastama, olgus ja siis kasvi nagu mingi suure paruka najal. Aga jah, selles mõttes, et ta nagu vau-efekt ei tekitanud, aga tegelikult samamoodi, kui ma kunagi hakkasin Game of Thronesi vaatama, siis ka esimene hooaeg oligi täiesti lamp nagu. Et seal nagu pigem nagu teises hooajast hakkas käima tõmbama ja sealt alates ma saan aru, et ta ju tegelikult võttis pigem sellise kultusseeria maine omale, kuni ta siis üks hetk selle kõik veega alla lasi ja peale oksendas. kus ma tean teda? Kas ta on olnud... Jep, Notting Hillist, jah. Rhys Ifans. No, selles mõttes, kui ma teda niimoodi näen, siis ma saan aru, ja. Aga selles mõttes, et kui tal on pikk paruk, ei, temal vist ei olnud. Vahet ei ole igal juhul. Mm-hmm. Selle, jah. No. Igates, jah. Jahe soovitus ja soe soovitus. No pigem siuke soojema poolne. Leige. Aga seda just nagu sellis olukorras, kui sul tõesti nagu sa oled ära unustanud, miks Game of Thrones halb oli. Uh-huh. Ja sul on meeles see, miks sa seda kunagi vaatasid. Mm. Siis sa sealt võibolla saad midagi. Aga ma kindlasti vaatan teise episoodi ja kolmandi episoodi ka ära, kui nii ma arvan. Kolme episoodi reegel. Et kui peale seda ei tõmba käima, siis on pekis. Breaking Bad õpetas mulle, et 6 episoodi reegel. No võibolla siis sa pead 2x3. Kolme. Sa peasid saad kolmega jagada. Jah, ja, kolm on see. Kolm on maagiline number. Jah, nii voodis kui igal pool mõjal. Jah, sest 6 ja 9 mõlemad jagunevad kolmega. loodetavasti saite teiega siit saates midagi. Kohtume juba järgmisel nädalal. Tšau. Tšau.